Halo guys, perkenalkan nama saya Charil Isyam Satya Ramawan, biasa dipanggil Aril. Dan kali ini saya akan membuat video yaitu senjata Gatling gun. Mau lihat senjatanya? Ini dia senjatanya. Ini bisa menembakkan laser sejauh 200 km dan bisa menyala. Peluru tanpa batas. Tidak percaya? Coba kita buktikan. Pasti enggak. Ini pasangnya. Sebentar ya guys. Ini tukangnya tukang jelek guys. Makanya lama. Ini loh. Ini guys, aku akan perlihatkan contohnya, yaitu peluru tak terbatas. Kita akan coba tembakan ke sisi kamera. Ada laser di sini dan ini juga bisa nyala dan ini tidak terbatas. Udah guys, itu saja video dari aku. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen banyaknya. Oke guys, jumpa lagi di video berikutnya. Bye bye.